Утюгихенен бучаска сонунлары көрегөт студияга Татьяна Филиппова. Кин корот бахалга Евгений Григорьев Илдарханга бейди ыттары тутуга сухал мерелери билиһиннерде. Көрсүгүгө Эсен Николаев ыттары тутуу үлете республикөрдүнөн мелжи ыттылыктагын этте. Барбытылыстыва председателин бастыгы Солбуячы Дмитрий Садовниковка баппуругу баарыга кыттыхаргар сурудактаата. Онон корот жахалтата балыгыньыны кинеха билдере алууга. Илдарханы дарханы ыттары тутар пуунга тыырыллар үп харчы уху келиңе саамай үрдүк болар дете. Мантанала көрүллер үбү сөпкө туханы кетир надалагынында. Оны теңе бейде сылжар кыылларга туханнак сокону опсастыбанна сонна эксперттер ырталларгар ыңырда. Манна ил түмен уанна госдума депутаттарын рола улаканын белетеде. ЧС бейтнен күйрді бола курака, автодорожный курака ЧС беделіне, енегінен отон тоқ бар, терелтелер беттен тоқ бар, мэрия, бар мастерлар, барты мұнылар, жонлар, бары мұнылар. Он на патрулирование, он на отлов или так вот на бартном бартроке уйдет. Хуйся уванки отловка, бе он там тахамас на патрулирование, он без бригады отловка и автодорожная укрупка. Тох пар пиш барта он набрал он турак курка и тардудан. Ханаджилла брайн тарга бартегер улет тохтавка барига и бьет час. Жукускай сухал штаб гарихитинер биттеринен тутуллубут ыттары кахайыннары келбетегене пуңгел жақтыры. Онно 30 күн устата стерилизацияны, вакцинацияны, уаннадатын тәрәхіне ағықтыра. Ақсыны ұйсаңатыгар қаллан күйске тымныян пуң үлехиттері ыттары басқолуыр туғынан билдер биттері. Оларен хомалтылуақ түген тақсан сухал штаб бахарыдынан бейде сылжар кыллары тутар үлетімектенер дере режимі салғырға бахардылар. Саха Сергер Ирак сытаруына уустук сырылах Артика селенелергер тахагагы тердии салганар. Якут Аптортк бастыкы фурата өлөн улугугар тийде. Барта 10 тонна продуктаны ол хигер 2 тонна сибейхе йогуру тахан фруктаны тиретте. Эбенетте кайкелер сылмуу сустар түмүктенер дери сиринен хеттен ар тыгынчаттан такса тонна кемерчиске табары илжектире. Коту онна Артика устаргар авиациянан онна сиринен 9-5 тоннатан такса асүөл тиен турар. Бүгүнгү тургунан республика үрдүнөн саңа коронавирус инфекция тыгар сысты сүз үс түбелтете белетенне. Жакускайга 30, Сунтарга 16, Нерингерге 14, Алданга 9, Хаңаласка агыс, Өлөхмөгө 5 киши кырыйда. Өссө 10 улуска вирус тарганына. Суукка устата лабораторияларга 2 тыгынча сүз агуган 9 тинчийине ордулар. Сибиас министерствитин коллегиятыгар ихитиндер биттеринен ахан рэрсылга волоконной аптической сибиас итимигер республика уон ағыс улухугар хетті уон нехелинелек пун холбамута. Оттон үлі харатарилияғыттен интернет сетиме 306-13 нехелинелек пунга кирен турар. Бу ига жилиндаға дери үлени толору битердилер. Артикал устарыттан үстелинеға түрген интернет сетиме тардылыбыт. Билигин үлі жилинде саасқылақ үрін қаяту хайтынан салғанар. Аханерер 2-тыгынча сүрбе 1 сыл, амма улуугун үлехет жонугар үгү ситихини үтүө түмүктери тоскойдо. Ол курдукты хайысты батыгар өлгө мүйнүйнү окко бурдукка кухана сок көрдүрүүлери ситистилер. Тутуу программаларынан элбек саңа жээжендеен үлага кирде. Лия Яковлева бремнебит материала. Ханада боларын курдук сыл бүтүүтө үлө хамнас бары хайыскалыргар түмүктө харыта эхилги сылгы быланыры торомнагы болар. Амма лугур быйылгы сыл этеңге ахан эрер. Ол курдук быйыл тыа хайыспатын лехет жана өлгүм үйүнүүнү лары ситистилер. Ол курдук оттун булан буда опут буланы 15 бырын ылыбыт, бурдук пут буланын 113 бырын толордубут. Ону таанын кормовый ыларга тим сына силе соңурутун эме 100 бырын оттатубут. Онон отта теңге быйыл кыстыкка теңге хин кийдүбүтө тек канада. Онтон тұтылырғы тұқтадыққа бұйыл амал ұғығар қарбақ тұрқтағы жеректен ғраждандары көрі, тұлайық онны ияға көріте істейті соқ албыт оғылыру жәнін қайтшиы, онтон датын программаларынан әлбәқ саңа жия үліға керді. Барыта бұлан ауыт объекттар бұт үліға керділер, оны тағанын өсі сетей бет қатық көғырар дені деқым барын. Ол құрдық переселение программатынан бұйыл келлері оқтақ дебетін застройшық бұт беғы қық берін дебетін бұт таты бұт. Бламыты нахары толарды бұд, мосталар бұдын бардын тутан келдерді бұд. 2-тыгынча сүрбе 1 сыл аммалуын культуратын лөйттерігер хаатчақтағыны ақсыбаққа әмер аз хайысқаларға сетейлері тосқойды. Культура лөйттері федераны тағымнақ бұрайеттарға, бірграммаларға күттан, үрімі өнелерін ұттылары саңа абырудованияларынан хаатчылынылар. Бұл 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 бұ
бу федеральный национальный проектор баллар культура эгетигар бу национальный проектор сюйен бу амматагы федопатапафатнан норотайын нетин жете капитальный ремонт оңгылына культура бу салтатнанынан бар некоммерческая организация быйыл президентский фонд культурных инициатив кыттан бу 500 тыгынча грант сюйен бу сакалы эхиттери тостан онна сакалы мас ихтири оңруга сөргүтүүгө онда бу оңран тахарыга бирек сүрйенеме нахачуга гранд сүйемит онтон нахайөрө көтөжөт. Бир салга амма жана сергете сүрдүк көрдүрүүлөрү ситиерге, саңа кирбийлери багылырга сыл сөрүп турурналар. Лия Яковлева, Михаил Имшана, Филия Лыткин, саха телебийнеде амма. Оттон билүү улуугар сыл бастыңнара аттанылар салгы олтугунан көрөгөн. Ахнарар сыл бүлүү улуугар дойдуга беринилэг болуу сылынан биллерилен түмүктер тагыстылар. Ол курдук сайды түмсүү бастың төлбете деген муниципалне терилилер ийнен ытыллар фестиваль бастыңнара аттанна. Күндүүн оттор финигинди бидигери бутураллары улуу спот токсуз бөгөлүн ытыллары көрүү күрөгөнү бастыңдарды бастың нехлектерин ага багылыктара. Вот эти где слуга был куря халганан барар, вот он там ближен, вот там эти дела хомы ебут, был куря кое-что тугулары тыка, вот себе, вот туга бикилдери кахеби, ол эти дела бигуту меммит, был куря тыга ол септя кулдана, был куря тыги бравла тыгар, вот тулары тыгилдери ебут, он на ол хайсхаттан слугу хелдери ебут. Мен баре нехлектер олктахтарон, эти дега стенник солы этенгек шуйдик тумуктаевиттергер. Вот мактанабын, онна кинлери барларын келени хер саргылах саңа жолунан тоотагар делибин. Культура, спорт, социальный сайдыды, кахайстыбата, финансово-экономической сайды, онна тупсарыны курду көрүңнеринен улуусбут бастың нехелектерин бахарар күен күрэске. Алта хүстен тақса нехеленгелах муниципальный терилдейлерге бастыңынан бастығы күйлет нехелеге аттанна. Ахнарар иккетінші хүйбе бир хылға бейге нехелектерін бақсетейдер болулар ол курдук. Основной тут вот я кое-как, и когда инча хубаллахка бега осколов усваивает эти спеполлани, когда инча хубе бирхаллахка то опорс основной корпус тут улан, бу тохан брыган основной корпус тут улан я кое-как, бу и когда инча хубе бирхалга беге, адроса дивиденттан хубе бир медиан суманы элдубит кемете, он нотан бу чашанда диен улаксу улаку хаган. Участок потягар солом ухута баратурар, ванна водопровод потягар нехлегко водопровод тилдерехнигар. Эти материалы нолдывыт, и кетенча хюдбекки хыл барабтыгар элбақ үшігейе, элбақ сетихийне. Эти курдук түбікті ағырары түйө түміктерді ағысы бір сыл ройонға бігетік аста, онтананы келер сыл тосқолы торумнанан, қаз бірді қайысқаға бұланнамы түлелер ұтыллықтара, тұрорылығыт соруқтар толуықтара, манна әбен әттаққа келер сыл улуысқа бүлі чулу жонугар ананыға. Анна Васильева, Александр Хабычарова, Саха телевидениета, бүлі. Республикага бәйе жарықтағы болу тәнейер. Білінге тұрғынан 15 тұхынша кейін олық сұлыспаларғар бәлетінен үлі арас қайысқатығар үләлер. Ол егер жону тейі тағы өңетігір әлбәқ нолуғы келдер біттер. Бәйе жарықтағы жон рекламаны оңыру, етенні баттақ күрейі, тұңыра қоңыру күрді қайысқаларға қото ұлсы біттер. Үлелері тақсылақ боларғар сударысыбаттан арас көмек өрілер. Қолыбыр үрбе бір бәйе жарықтағы қолбон 9 миллион ағы сүйіз тұхыншаны ес ұлла. Сүйіз ағуан бір кейі субсидияға тегісті. Ол егер төлеуіпет нолуғықтарын сабыналыларғар көмек өрілінне. Олықтоғы продукцияны тахарар 5-6 кейі 13 миллионы субсидияны ұлла. Туризмы сайынларыға 16 кейі қарчынан көмегі тегісті. Оны тағынан мен бизнесім кейін үләйттірі әлбәқ сүйбені аманы берділер. Ики тыгынча хөрбе бир сыл түмүгүнөн опция деген ики тыгынча 300 консультация берилинде мына куракка онна улуу сайы бээлеттердеакбит онна буллаанытон самозанятыйдер келендер хайдах биле налогтарын төлөөлөрин опцияны хайдах самозанятый болукка сөбүү туох көмө баары самозанятыйдерге дейин ыйтыктаах келелер бияка. Келер хылга тун бияха түйөт зональный форум болуктах аныскы хылга түйөт улууска улаата биле центральный тибилүү бөрөөх арктика
Саха Сирегер балет искусство та сайдытыгар олу курбыт. Атырбыт саха бастыкы балерината Аксения Пасельская атнан чырапчы улуғын дирин оғы искусство атына сколата. Быйыл тәрелевіте 4-5 сылын толла. Манна бусылдар тухары 500 чеке оғыну искусство арас қайысқатыгар өреттілер. 2-15 сыллақтан төріппеттер онау жуталылар народный инструментнан оңюр оркестрдара үлелер. Музыкальный оскола күн бүгін 5 саланан 130 оғыну искусство кере егетігер ұхуяр. Бүгін омон үлхеттері тулайы қалбыт оғылырғы республикатағы анал коррекционный осколы итилләчілергер. Түрден төт оғыға саңа жыллағы бәләғы тұттардылар. Бұт әрәхінінен кенелер бүтін Россиятағы Дед Мороз специального назначениеден акцияға кіттістілар. Акция көрюте істейте соқ қалбыт оғылырғы болғымтыны ұрар, үті оқылы бұр болар сұрыптағы. Дед Мороз специального назначения акция билдирилди. Бүтүн Россия дүйнөнүн барытынан боло турган бүгүн. Аны көтүмдү. Асса деле лик элем барамбы. Таңдан менен разы вызов кийин бүтүн курдук аттан. Бу часка сонун мөтөйдү курдук көрсө кадери.